Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristoni takokte bukuk song. Sing tini sumsok tamo silai nei. Sumsok tamo ge sini langwa o sumsok tamo plai. Sumsok mane kaitoni kirono lakhok ya umani. Kaitoni musungtei tong ya umani. Kaitoni kokno khnaya umani abono sumsok noi sing soi mano. Tami karone sing kaitoni kokno khnariya Bopun ismi cengza kangkang ke ebite adam a joran ismi kaitoni kirono lakhok ya umani borok bihi busai kaitoni koktaino knaliya kaitoni kokno lakhok liya umani ajarwa kaisari jono borno obuthaino tachadi obufami joto buthaino sawi mano Haipano kaisa obuthaino tachadi obachake norok thinai norok sumsok ngai nei kaitor borno saka ani kristoni takukte bukso ajarawo ebite adam kaitoni kokno knaliya kaitoni kokno sawimanliya ajarawo soitan phai borno hai nei saka Cibu mi rup nawai soitan obrino hai hanai saka Berima obuthaino sadi obuthai sake nini lanmawo norbo kaitor hai unggi manai ningbo kaitor hai unggi manai hanai obrino samabai abrei abuthaino sanani bagai naisigi to pia o soitan bona apro hai nei saka abuthaino naisigi nei di belaino kaham belaino naithok nen obono gana othangai naisigi nei saka apro no obori thangai abuthaino naisikani chengka apro belai ke abori Naithok zakha obuthaino hamzakha naithok zakha hamzakha teibo obuthaino tangai naikha abru abrei tangai nei mabai unjak riya ungai abuthaino khagai nakha khagai motom sui naikha motomui nei mane porebo belai no bahai kaham motom kedui hai एकदम kaham nangjagai obuthaino sawi rikha pia kaitor borno kourkha norok obuthaino tasadi obuthai sakhe nini langmawo sumsok ngai neng ma theinai nei kaitor borno sakha apro obrei kok knariya soitani kok thaino knawe obuthaino sakha Sini lang mawabo abohai ke kaitoni kok thaino khnaya ngui soitani kokno khnawei tongbo soitani lamatei himei tongbo tei samani porewo bobini salano bo reirkha obthaino sadi nei pia asla samani ulo borok kenei no wan subaikha borni sak ri krei lazima phaika kirima phaika wanama phaika kai tol borno ringei tongbu o adam ning boro ungkha nei apru adam hai ni saka bo kiri jagai Athai berni sarik sarkasang ke subrayung kai tol borok malai nani bagai payu borno naikani klainani bagai payu alpano abor tongmani jagawo nukiya rutugui nekha kai tol borok no nukiya apro oslano ringkha o adam ning borok ungkha nei phari sini langmawo tabok singnobo kai tol ringgei tongo neng borok ungkha nei
जों जे जराव सुमसक्लायो आ सुमसकनि यगनानि बागै आ सुमसक्लायफोरजों काइटलनि गानानि हाकसालै थांगौ जों सुमसक्लायखे काइटलनि गानानि जों हाकसालै थांगौ आबनि बागै काइटल साका नों बर' उनखा हनै abo nung sadi subrem kaitol ang orose o apa kaitol ang orose nini gana motongo nini buska motongo hai keba nung bai baksa tongo nini kaitol no sadi pia ajar was rana hai hini saka abok subrem kaitol nono aro hai hini singu o ani sajla nung boro o ani sajeng nung boro ang boja gotong sawi manliya abok sawik na de jeneng tomoni jagawo ang orono tomo surayum o ang oro tomo afakaidor ang oro tomo suray Jisu hinin sadi mono o Jisu ang ini buskang go tongo nei pia jorawasin abo pang kotonin uklo buke kaidor bai nungjak na kirira si wijak mahai sini lang mawo girja nogo thanani surimung pandawo thanani mothawo thanani mothani borok bai malayani belai ke kirinai belai ke lachinai जों tamni karonai o saya klaimani bising dei sini thaniwo adam pe ebi haike kirima phainai tai oro hai ni saga tamo ang tasadi hunmani o bthaino da salang ni kaitor borno singha apur osla hai ni saga osrem kaitor neng remani obrei ano sadi nei rekha abani bagai ang saka nei bo saka bo ani saya nei go seria ani sak bai than saya nei asla go seria tamke kaitor no se mazra roi ko sawit neng ano remani obrei se ano sadi hinke ang saka neng ano remani obrei se ano sadi hinke ba ang saka ni saka hai pano bo sak sak no ang sum sokla kai kaitor ning ano nakadi ning ana khairabi hindia ani kristo ni ta kukte bukso sini kaitor belai megna bonono nakana ni bagai tiar tongo bonono chubana ni bagai tiar tongo ning tiar kringke ang tiar kringke sun joto tiar kringke sun asum sokono kudagai tongai praise the Lord hallelujah apni bagai sini bagai belai ke nangkuk mani asum soroni yogai phainani bagai khoroksate khoroksana sun dusriyawai kebang ma mothawo kebang ma kotma kahan pin mani thayo nentan mo ngai obohai samno khlai ni sake angya phana se obohai ke khlayo bin musung tuisang ma khlayo pia sak sangno anjaya ningbo sinani bagai ke bo phano gosinani naya kai torso dorok poline ndi nei pia sen tau bo o poline no nya ko sen tau bo ani saya nei go sui na wi manya ko hari sura Jesus sama hai ke sen mo poline ndi chini saya tongmarok no go se wi na wi kai to ni thani na kam sare tongi mana ni bagai sen bo kha ki phil layan praise the Lord hallelujah amen